Nak, kami bangga. Sebelum kamu dewasa, kami selalu mengajarkanmu banyak hal. Jatuh bangun kamu belajar jalan, sampai kami tidak tega melihat kakimu berdarah, melihat dahimu terbentur, lalu menangis. Mendengar kamu belajar bicara, sampai tak tahu apa yang kamu ucap, hingga suatu saat kami terkejut panggilan Pak, Bu yang terucap. Tangis haru kami rasakan, sempurnanya kami mempunyai jagoan sepertimu. Hingga waktu membawamu sampai di mana kamu tahu artinya hidup, artinya dewasa. Kamu mulai menentukan arahmu, mulai menggapai cita-citamu. Kami ingat ketika awal kepergianmu, Pak, Bu, saya pamit untuk kerja di kota. Dengan senyum kami jawab, dengan tangis hati kami rasa. Tangis haru mengiringi kepergianmu. Nak, jagalah dirimu, sholat lima waktu, dan hati-hati. Berat hati kami melepasmu, nak. Jagalah dirimu, jagalah sikap dan sifatmu. Dunia mulai keras padamu. Rindu mulai kami rasakan, sudah tidak ada lagi kalimat, Nak, bangun, antar ibu ke pasar. Tapi kami bangga padamu. Kamu berani menjalani proses. Kami tahu, kamu pasti berat di sana. Kamu mulai lelah dengan keseharianmu, hingga kamu mulai nyaman. Tidak ada kabar darimu, tidak ada suara telepon darimu. Nak, kami rindu. Tangisan doa setiap sujud kami, berharap kamu berhasil di sana. Pulanglah nanti ketika rindumu tiba. Kami sambut dengan masakan kesukaanmu. Nak, kami bangga dengan keberanianmu, dengan kemandirianmu, dengan keputusanmu. Kami tahu jatuh bangun kamu. Kami tahu tangisanmu. Kami tahu kegagalanmu. Bukan uang yang kami harap, nak, tapi kebahagiaanmu yang kami harap. Terima kasih, nak. Kamu balas keringat bapak dengan kerja keras. Kamu balas asi ibu dengan baktimu. Kami bangga.